Endi ATO zonası aqqında, ştabta sıñırlav yolağı boyu kerginlik qayd etile. Rusiye işğalci orduları bir 50 kere ukrain imayecileriniñ mevzimlerine ateş açqan edi. Yasaqlanğan silânı cenkâverler cebeniñ er bir yolağında qullandı. Yalı yanındaki sıñır eñ havflıdır. Esas ücümler Donetsk yönelişine tüşti. Telefsiz de olmadı. Avdiyivkada eki ukrain arbiyi elâk oldı, sekizi yaralandı. Вогнем танків, мінометів калібру 120, Tank, 120 ve 82 kalibrli mina atıcı, çeşit tertibatlı granatatıcı ve büyük kalibrli pulemötlardan duşman Avdiyivkanıñ cesür imayecilerine ücüm etti. Butovka ocağı yanında tank, mina atıcı, granatatıcı ve büyük kalibrli pulemötlarnı işlettiler. Verhnetroitskoye ve Luganskoye yanındaki mevzimlerge duşman 82 mina atıcı, BMP ve büyük kalibrli pulemötlardan ateş açtı. Kamenka, Zaytsevo ve Peski yanında yerleşken ordularımızğa tanklarğa qarşı granatatıcı ve büyük kalibrli pulemötlardan ücüm etildi. Mayorskoye ve Novgorodskoye rayonlarında granatatıcı, Troitskoyede pulemöt ve hafif silânı qullandılar.